Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Hadirin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, bunga-bunga dan korban bandum, Teungku, Abu, Abi, Abon, Abah, Walid, Walidi, Ustaz dan Ustazah yang ulôn muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji itu milik bagi Allah. Senantiasa pada malam ini Allah masih memberikan kesempatan kepada kita ini, sehingga kita akan dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakahnya. Tujuan kita ini, ibu bapak, hana lain, yaitu untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah, seterusnya tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama, Abu, serta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, juga yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meu'ah, hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Pak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adatnya yang lôn tuan hormati, Ketua Pemuda, segenap pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang telah berhadir pada malam yang mulia ini yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian, pada seluruh kaum muslimin, juga teristimewa yaitu Adinda Teungku Qari yang ulôn tuan sayangi, kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang telah berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih kepada gurée Teungku MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini seperti biasanya, Sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilôn lakée meuáh. Kadang na silap haba, silap kata, atau lost control ucapan, gasa narit nyang kadang teuk jeuet keu sakét até watée bapak ibu deungoe. Tupéh perasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Benar. Sebab ulôn daerah Aceh Besar nyoe ibu bapak, terutama di Indrapuri, kon sigoe dua lé lôn keunoe. Nyang kadang nanti teuulang nyang pernah lôn sampaikan, nyang pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantong nyoe sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi diri ulôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak nyang ka hadir keunoe. Kemudian, hana lé kemudian nyoe talanjut laju. Nyoe talanjut laju, ibu bapak kon peulaén, sebab nyoe tanyoe hana treb siat mantong. Ngat bagah tawoe. Nyoe insya Allah, poh 11.30 anteuk bék na lé manusia inoe. Tawoe laju. Dah lah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah tujuan utama Nabi itu diutus oleh Allah ke permukaan bumi ini tak lain, yaitu untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Supaya mudah kita berkasih sayang, supaya kita bisa saling mengenal, menghargai satu sama lainnya, mengerti tentang hak dan kewajiban, yaitu baik itu hablum minallah ataupun hablum minannas. Di sisi yang lain, Nabi geuutus keunoe u permukaan bumoe nyoe ibu bapak, yaitu untuk menyempurnakan akhlak manusia yang kala itu sudah sangat hancur dan jauh daripada aturan syariat. Maka Nabi berpesan, Nabi geupeugah bak tanyoe, "Innama bu'istu liutammima makarimal akh-, hanya saja aku diutus ke permukaan bumi ini, tak lain adalah untuk menyempurnakan, membenarkan akhlak yang sudah, di mana ketika itu akhlak manusia yang sudah terlalu hancur." Sigohlom lahé baginda Nabi, ibu bapak, antara zaman baginda Nabi dengan zaman Nabi Isa alaihi salam itu lebih kurang 500 tahun. Itu zaman fatrah, kosong daripada kenabian. Tak ada pembimbing yang datang ketika itu. Jadi sebahagian manusia na nyang mumat bak ajaran Nabi Ibrahim alaihi salam, yang taat-taat ketika itu mengajarkan kepada anak dan keturunannya untuk berpegang kepada syariat yang dibawa oleh ayahanda Nabi Ismail. Kemudian ada juga sebahagian manusia, ibu bapak, seiring waktu berjalan mulai lupa dengan keadaan, mulai lupa kepada Sang Pencipta, mulai lupa kepada nabi-nabi yang telah terdahulu. Maka timbullah bak watée nyan, ibu bapak, oleh karena kebebasan dalam beragama, kebebasan dalam udeb, maka na nyang seumah patung, watée nyan na nyang seumah kayée, lain sebagainya. Maka oleh karena demikian, karena sudah begitu hancurnya akhlak di Jazirah Arab bak watée nyan, jadi Allah ingin merubah itu semua agar Jazirah Arab itu menjadi negara, menjadi tempat yang paling mulia di permukaan bumi ini. Diutuslah oleh Allah seorang nabi yang paling Allah sayang, yang paling Allah cinta, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée yoh gohlom lahé Nabi tanyoe, ibu bapak, lôn tuan ban bandum. Bak watée nyan, ureuëng inong nyan hana yum bak aneuëk agam. Ndak ada harganya. Jadi kalau seandai sidroe agam keuneuk pakai inong, pakai ju ilée. Geunya. Hana pakai jilamé, pakai-pakai ju. Tapi rasa-rasa jih abang lôn tuan ban minta maaf kakak, minta maaf adik. Masa jahiliyah dulu, di ketika seorang perempuan tak ada harganya di pandangan seorang laki-laki, seiring waktu berjalan di akhir zaman nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum abang, kenyataan dan realita yang dulu pernah terjadi sudah mulai na lom bak tempat geutanyoe jinoe. Di mana seorang perempuan dia tak pandai lagi menjaga harkat martabatnya sebagai seorang perempuan. Bukan laki-laki yang menghinakan dirinya, tapi dirinya sendiri yang menghinakan dirinya terhadap laki-laki. Maka oleh karena demikian, adik-adik, sejarah jangan sampai terulang kembali. Kalau jeuet di zaman jahiliyah dulu, cukuplah di sana. Adak jeuet tanyoe di Aceh yang disebut Seuramoe Meukah, yang di mana di sini ibu lahir para pahlawan-pahlawan. Di mana di sinoe ramé ulama-ulama nyang toe ngon Allah Taala. Jangan kita kotori dengan buet tanyoe yang di mana buet nyoe sering dilakukan oleh orang jahiliyah di masa dulunya. Kenanya adik-adik. Makanya adik-adik lôn nyang gadih-gadih, adik-adik lôn nyang inong-inong nyang belum meukawen, jaga diri kalian baik-baik. Kalian yang telah menikah, jaga diri kalian baik-baik. Jangan kalian umbar aurat kalian di media sosial. Hana payah awak nyoe meu'en TikTok, buka jilbab inan. Saboh masa kakak adik tanyoe maté. Maté. Di ketika video kita tinggal di TikTok tanyoe maté, itu dosa jariah. Di ketika gob laén dinonton tanyoe agak-agak meulaén, ai timang that kheun. Nyan desya ureueng nonton ho bak tanyoe woe. Maka beugét-gét. Kalaupun kita bermain di media sosial, yang layak-layaklah menurut syariat kita. Oh, Teungku, inan le péng, Teungku, untuk na gajian inan, Teungku. Masih banyak cara lain kita untuk mencari hidup, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum. Inan yang paling mangat, Teungku, tapi sakit nanti yang kita rasakan. Nyoe malam nyoe kakak ibu hana lucu-lucu ceramah nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, ju nyak woe ju. Lagèe nyan tu. Hana lucu-lucu. Jadi untuk mengingatkan mantong. Untuk mengingatkan saja. Bagi kakak-kakak yang ka meukawen, tutup bab di bidang itu. Pakon, banyak keluarga hancur dengan sebab media sosial. Dan ibu-ibu juga dengan terpengaruh ngon media sosial. Terkadang tanonton teuk bak video-video pendek, watèe gob kadang meukeuluwarga, kemudian lakoe keu inan sayang keu inong, kemudian lheueh nyan lakoe peunaksu inong ibloe lam video nyan, tanyoe ingin lakoe tanyoe lagèe nyan. Itu cuman video, jangan terus kalian dengan itu. Seolah-olah watèe takalon lagèe nyan keluarga gob sempurna, keluarga kita kurang. Di sinilah kita menuntut kepada suami nantinya. Iji bèk tapike nyang lam video nyoe awak nyan na oh lagèe nyan, kon. Disetting. Enteuk bang meunyoe lôn lakèe nyoe, bang jok bang, meunyoe lôn lakèe nyoe, bang jok bang, meunyoe lôn lakèe nyoe, bang jok bang, kemudian teuh bang lakèe lôn jok bang lagèe nyan. Mi video ti, media sosial seolah sempurna. Itu tak ada itu. CEO hana nyan. Jangankan orang kaya yang bersembunyi, bahkan ureueng gasien pura-pura kaya jinoe. Nonton CEO na nyang nangis, ai dibaneng nyan. Nyang kon-kon piasan. Drakor, dracin, apa itu? Allah Tuhan ya Karim. Kadang-kadang seumayang tanyoe tinggai ngon karena nyan kewajiban kita sebagai seorang istri tertinggal dengan sebab nonton itu. Nyang banci deungon episode-episode tu mah. Habéh episode nyoe, tamah episode jih, habéh episode nyoe. Hana lheueh-lheueh. Jadi itu yang kalian tonton itu, kakak ibu, itu cuman rekayasa. Tak ada itu. Bèk enteuk ka lôn nyoe lakoe lôn lagèe nyoe galak that até lôn, nyoe lakoe lôn lagèe nyoe galak that até lôn, pakon keu lakoe lôn lagèe nyoe that, ya Allah. Si nyoe han taipoh-poh lé lakoe, mangat iji pui peugah lé inong, ipatéh lakoe lôn maté hana deungoe keu lôn, ya Allah. Nyan ka mulai. Kita tuntut suami kita itu seperti kemauan kita. Hilanglah, kakak ibu, yang namanya surga di bawah telapak kaki suami bagi kita seorang istri. Maka beuingat-ingat, jangan terbuai kalian dengan media sosial. Tak ada itu. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di zaman sebelum Nabi itu dilahirkan, wanita itu hina di pandangan laki-laki. Cuman untuk melepaskan hawa nafsunya saja. Itu aja, ndak lebih daripada itu. Dapur, sumur, kasur. Mon dapu, mon dapu, mon dapu kama, kama, mon dapu kama, ma, mon dapu, dapu kama, mon, mon dapu kama. Nyang keunan, muputi-puti inong inan. Ka Kapan wanita itu diangkat derajatnya oleh Allah? Setelah baginda dilahirkan. An-nisa'u imadul bilad. Kan itu dia. Disetarakan wanita itu dengan negara, dengan daerah. Wanita itu tiang negara, bila baik wanita, baik negara, bila hancur wanita, maka akan hancur satu negara. Aceh yang dijaga oleh para pahlawan kita dulu. Aceh yang di mana darah mengalir para pahlawan tanyoe dilée untuk mempertahankan agama inoe di Aceh, ternyata akan mudah hancur dengan sebab aneuk-aneuk gadih. Kon kamoe teungku, agam pih item cit lagée nyan teungku. Agam pakon agam hana teungku kheun. I kamoe meunyoe hana peue kamoe kalon peue, peue. Nabi Adam keluar daripada surga itu disebabkan siapa? Hawa. Terjerumusnya Nabi Adam, walaupun itu takdir daripada Sang Maha Pencipta, Allah ingin nampakkan kepada kita begitu besarnya pengaruh seorang wanita terhadap seorang laki-laki. Lam syeuruga peue kureueng Nabi Adam, Tuhanku oi. Teumpat manoe na, boh kayée le, bajée lagak. Tapi ketika Siti Hawa turun dari surga, mula pertama beliau memakan buah khuldi, enakkah hati Nabi Adam tinggal di surga? Tidak. Maka kesenangan dan kebahagiaan kami seorang laki-laki ketika dapat pendamping hidup yang setia adanya. Geuh nyan, cit awak nyoe. Cit awak nyoe. Lakoe tanyoe woe i blang, tanyoe hana di rumoh. Nyang phon itanyong lé lakoe tanyoe soe? Mak kabat. Seolah-olah kami ni nggak boleh jauh dari kalian. Pakon cit na nyang jak u Malaysia, Teungku, pakon cit nyang na jak meurantau u Batam, karena keadaan yang memisahkan kita. Keadaan ekonomi. Nyang kana peue tatinggai, seubeutôi peue tatinggai. Cit mana? Angke ka peugah payah. Ayo. Cit di ketika tanyoe di WA lé agam, "Dek, kita ketemuan hari ini, kita ketemuan minggu ini, Dek, di kayée, di Ulée Lheue, Dek." Tidak. Baru jeuet bang balon, bang, lheueh akad nikah. Ah, itu mantap. Nyoe kon cit jih pakat. Minggu ni ke mana kita, bang? Gitu. Maka moyang agam hana péng meunyoe kawak nyoe pakat, mutang. Ikam marah ya. Sifat kami seorang laki-laki pantang sekali jatuh di hadapan kalian. Itu sifat kami. Kan kamoe tem talo awak nyoe. Awak nyoe pakai iPhone, kamoe usaha cit, walaupun pinjam siat. Kan kamoe. Cit ka nyan kamoe. Manok agam ujoe kalon. Watée pajoh umpeuen, watée tajok umpeuen manok agam, bah deuk jih asai inong iteumé pajoh. Oh kan? Nyan bak manok. Kamoe agam. Bah jra kamoe asai seunang awak nyoe inong. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Toh, sebelum Nabi dilahirkan, ketika itu nasib wanita tidak ada harganya di pandangan seorang laki-laki. Ada empat pernikahan di zaman baginda Rasul sebelum Nabi dilahirkan. Na peuet boh di zaman jahiliyah ya. Pertama, nyoe kawin nyoe rak-rak na cit inoe. Cuma na deuh-deuh lom. Na deuh-deuh. Rak-rak na, peue rak na cit ka na. Pertama, na nyang meukawen masa dubnoe hana yum inong kakak. Na nyang kawen masa nyan, kawen cok beureukat na nih. Nyoe pamai lagée nyoe. Nyoe bèk taboh contoh nyoe, buruk dak kawen nyoe. Nyoe taboh contoh nyoe. Ha, nyoe. Tolong nyoe. Ha. Nyoe agam. Nyoe agam. Nyoe inong tumbon biu. Inong meunyoe lheueh meukawen rata-rata cit tumbon lhèe pakon teuma. Agam meunyoe lheueh meukawen rata-rata pijut mandum. Beban pikiran kadang bang. Jra that tanyoe agam. Yue nyoe kalon inong tanyoe. Awai pih jeuet nyang meukawen. Lahé aneuk saboh. Tapi ndak masalah itu. Mangat bagah peunoh nuraka. Ayo. Jalan. Nyoe lakoe ih, nyoe inong ih. Nyoe lakoe gob. Nyoe inong jih agak petak biuk. Ka. Si nyoe watèe meukawen ngon si nyoe, asai-asai ka meukawen dong ah. Ka? Watèe meukawen ngon si nyoe, lahé aneuk inong, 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 inong mandum. Hana nyang agam. Si nyoe watèe meukawen ngon si nyoe, ha? Agam, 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 agam mandum lahé. Nyoe awak nyoe pakat dua-dua tuka inong. Tuka, tuka. Tuka siat. Cuma pakai bentar. Nyoe, iwoe keunoe. Nyoe, iwoe keunoe. Harapan jih peue? Meunyoe si nyoe iwoe keunoe, mudah-mudahan lahé aneuk agam. Dek jih inong mandum. Si nyoe iwoe keunoe, meunyoe teukeudi iwoe keunoe, jeuet dah lahé aneuk inong, gitu. Tuka, bang. Ah. Bang, kon dua aneuk agam. Bang, puwoe inong lôn meudua malam. Bang, ka tapeutabah, han ikheun, han ikheun. Lam batèe takurek meunyoe inong. Ka ipeutabah, han. Jeuet cit ikheun. Enteuk ka puwoe kak akah ikah. Oh, nyan kawen bak awak nyan, nyan jeuet. Itu ndak apa-apa itu, dibenarkan ketika itu di zaman jahiliyah. Nah, kadang-kadang untuk seorang pendeta yang memang dia itu orangnya pintar, cerdik, jok inong keu jih meudua malam. Harap-harap peue meunyoe ngon jih enteuk lahé aneuk beulagèe jih. Meunyoe na lagèe nyoe jinoe mantong na lagèe nyoe. Kon jra teungku. Cok beureukat. Nyoe jameun nyan. Ada juga pernikahan di zaman itu berkumpul laki-laki di bawah 10 orang, kemudian lheueh nyan kakak antarkan anak gadis seseorang ke mereka. Ha, jok saboh rumoh, hingga jok awak nyan na meudua malam lé gotong royong ju, lé gotong royong enteuk ka lahé aneuk. Kon ka lahé aneuk. Enteuk inong nyan watèe ka lahé aneuk, cok aneuk tingku. Awak nyang 10 droe nyan peusapat balek. Enteuk inong nyang piléh nyang takoi. Ma mangat asoe dia. Lé gotong royong tanyoe tanggung jaweueb. Nyoe model kawen. Tingku aneuk, jak keunan, lôn bang nyoe lakoe lôn nikeue. Nyang itu nyoe lé jih han jeuet peugah han. Mesti tem. Nyang keu model-model nyoe. Na nyang meugumpôi agam, ipiléh lé agam inong. Na cit. Tapi ada satu pernikahan yang di mana nikah ini dilakukan oleh ayahanda baginda Rasul. Kemudian juga dilakukan oleh baginda Rasul ketika menikah dengan Siti Khadijah. Nyoe nyang nikah hampir sama seperti nikah kita sekarang, kakak ibu dan tuan bandum. Tuh, sesuai menurut syariat Nabi Ibrahim. Ketika itu nikah, seorang wali daripada laki-laki datang melamar seorang perempuan kepada wali perempuan, kemudian membawa mahar, mé jeulamé. Maka dalam kitab tafsir Khazan itu dikatakan, pernikahan ayahku dan ibundaku sesuai menurut aturan syari, yaitu syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi watèe meukawen ngon Siti Khadijah juga demikian. Nabi juga demikian. Geujak Abu Talib melamar ketika itu kepada wali Khadijah binti Khuwailid. Jeulamé Nabi ngon Khadijah, mé jeulamé cit, pakai mahar. Peue mahar jih? 20 ekor unta. Rayeuk jeulamé Nabi. Rasa lôn di Indrapuri hana jeulamé inong nyan. 20 boh unta. Tapeugah ju unta 25 juta saboh. Eh, jok 25 saboh. Nyang piju-piju nai ju. Agak-agak ka laé-laé, agak mati ai ju. 25 juta, man kali ju 20. 500 juta. Man kalau 500 juta tapeugèt jeulamé di Indrapuri, na ureueng tem meukawen. Masak inong-inong. Lubah hana lakoe. Tanyoe jeulamé, tanyoe jinoe kan lumrahnya ibu bapak kan 150 juta ke bawah. Kan nyan kan? 150 juta. Biasa jih ibu kalau tanyoe inoe di Indrapuri, daerah Indrapuri, Kecamatan Indrapuri nyoe, dan khususnya di kampung kita ini kakak ibu, padit jeulamé biasa inoe? Peugah ju hana peue, hana rencana aku meukawen saboh teuk. Ayo. Cuman tanya aja, sharing-sharing informasi. Hah? 20? 10? Oh, 10 mantong lumayan. Mantong lumayan 10. Alhamdulillah, kalau 10 nyan ada ilmu cubit dagingnya lah. Man 10, jinoe 7,5 simanyam. 75. 75 nyoe hana gét-gét, 3 buleuen lé meukawen teumaleuek, gak pre. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, Dek, adik-adikku yang muda-muda, yang kalian sudah cukup usia untuk menikah, kuatkan mental kalian untuk menjadi seorang pemimpin bagi istri kalian. Sebab ketika tanyoe ka tameukawen, adik, saba tanyoe han sép lé lagée saba watée mantong muda. Sabar mesti kita pupuk. Inong nyoe kan diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Kalau tapeutupak patah, tapeuteun hai. Ji bengkok, ju bengkok, ju. Meunyoe ka iék ateueh rueng, nyan na harapan iék ateueh kudok. Meunyoe ka mulai carông iék ateueh kudok, nyan tinggai nyok-nyok bak ulée. Meunyoe ka nyok-nyok bak ulée, maté lakoe seunang jih. Lagée nyan jih. Cuma pakri cit, watée iék ateueh rueng, peuteun tong inan, bék iék ateueh lé. Jadi untuk peuteun nyan keuh, memang sifat wanita itu memang demikian. Kalah dia tak mau, seri pun dia payah. Salah tanyoe lakoe, tidak beutôi cit awak-awak. Beutôi awak nyan, salah jih pih beutôi. Dah, siap-siap nyan, siap-siap. Nyan, dua peunan 10 manyam. Nabi watée meukawen di zaman baginda Rasul ketika itu, ketika menikah, 20 ekor unta, satu riwayat dikatakan mahar baginda Nabi untuk Siti Khadijah. Dah ya? Jadi diutusnya baginda Nabi bak watée nyan, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, karena di Jazirah Arab itu sudah sangat hancur akidah. Nah, meunan. Dah. Kemudian ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Taala, sigohlom Nabi dilahirkan ke permukaan bumoe, ternyata di Jazirah Arab itu, kakak ibu, juga ada orang yang datang berziarah. Ka'bah nyan kon kana dari zaman Nabi Ibrahim dilée. Ya. Dibawa oleh Nabi, apa nan jih nyan, di zaman Nabi Ibrahim, dijaga Nabi Ibrahim, dijaga oleh anak beliau Nabi Ismail. Ya. Kemudian sampai kepada kakek Nabi juga masih ada. Ah, meunan. Jadi Ka'bah cit kana orang Arab itu senantiasa selalu datang berziarah ke sana setiap tahun di musim haji. Jadi nyang jak keunan macam-macam. Na nyang jak ibadah, na nyang jak tur, na nyang jak peuduek hadiah, na nyang jak watée keliling-keliling mantong. Macam-macam jak. Sama lagée tanyoe jak umrah jinoe. Na nyang khusus jak ibadah, na nyang khusus keuneuk jak kalon Ka'bah, na nyang khusus keunan trok keunan lalée jak meu'en. Na nyang trok keunan keuneuk éh-éh lam hotel. Gulé-gulé keunan. Igoe jamaah jih gulé. Makcik hana jak jamaah, makcik singoh bunoe mantong ikeu ni. Sakét tak kieng lôn ikeu ni. Mangko jak peutupak rueng keudeh. Man meunyoe keuneuk peutupak rueng peubuet keudeh. Di gampông tanyoe jih lam blang ah. Jadi macam-macam kan. Ada yang memang orang khusus datang ke sana itu untuk beribadah. Yang di mana sembahyang fardu ketika itu mereka berjamaah, kemudian lheueh nyan, kalau seandainya travel tak membawa ambil miqat, dia mengambil miqat sendirian, kemudian dia melakukan tawaf, ataukah untuk badal-badal daripada umrah saudaranya, atau untuk tawaf sunat lain sebagainya, atau i'tikaf, hana lalée ngon hotel, lam hotel. Meunan, iji na ureueng beda-beda kai teman-teman tu. Lagée nyan keu di Jazirah Arab watée nyan. Pengelola Ka'bah watée nyan nek Nabi tanyoe. Soe nek Nabi? Yaitu Abdul Muttalib. Jutaan, ratusan ribu orang yang datang ke Mekah ketika itu. Kemudian kakak, ternyata di suatu tahun, bak saboh thon, air tak mencukupi untuk diberikan kepada penziarah bak watée nyan. Susah Abdul Muttalib. Ha kan? Sebab sumur Zamzam yang dulu airnya deras, ka ditôb balek lé suku Jurhum watée nyan. Ha, yang ketika itu, yang dulunya itu pernah menguasai Ka'bah, Mekah. Itôb balek, kemudian seiring waktu berjalan mereka melupakan beuna jih sumur Zamzam, hana mupat lé sumur Zamzam, sebab awak Arab watée nyang ka mulai kuh-kuh, sebab inoe na cit ureuëng Arab, walaupun dari Mesir, nyoe bahasa Aceh kadang hana muphom nyan, nyoe muphom ka geukem gobnyan tu hana muphom. Kon peulaén ada peugah lé beutôi lé hana, tanyoe pih hantom tajak keudeh. Pokoknya lagée nyan jui lé awak nyoe deungoe dong, deungoe dong, deungoe dong, bék lé tapeugah. Kamoe na marit-marit siat dalam nong bahasa Indonesia, lôn bahasa Arab na carông bagi. Na marit-marit dalam ni, na makan, marit dalam. Malong kalon, keu ateueh muka, keu jalong kalon, ateueh awak tanyoe Aceh, oh, laén bentuk. Cit beda ju tanyoe ngon awak. Tanyoe iju, cit ateueh kaki tu. Hom keu cit ka lagée nyan. Itulah karena jodoh di tangan Tuhan, kakak ibu, ya. Dari Mesir keunoe keutemu meukawen, ya. Berbahagialah bagi kakak lôn tuan yang menjadi istri daripada beliau karena keturunan daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. I kamoe inoe jih keturunan-keturunan peulaén tu, bak peulaén cit nyang na i kamoe. Kalian jangan iri, kakak. Awaknyan bék iri. Jih meunurot tanyoe geujok jodoh lé Allah Taala. Meunurot tanyoe. Meunurot tanyoe. Meunyoe teukeudi tanyoe hana carông bahasa Arab, ipeujodoh ngon awak Arab, seulamat kira-kira? Ilakée i lé lakoe tanyoe, ha, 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 ipupaleuet maté. Jadi, cit ka meunan jih, cit ka meunan. Jadi, Allah itu memberikan kepada seorang hamba itu yang di mana itu sesuai dengan keadaannya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan, ya. Meunyoe ka na i gampông tanyoe keturunan baginda Nabi nyoe, mudah-mudahan rahmat dan kesejahteraan kemudian tercurahkan di kampung tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Dah lah ya, peue bunoe, peue bunoe, peue bunoe. Oh, mancung ujong awak, ha. Alahum. Hana bisa mata peusan dari lam kandung. Engku. Bak nyan mangka takdir Allah lagée nyan. Mubrah, takdir yang memang real daripada Allah Subhanahu wa Taala yang akan terjadi tu. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kah? Oleh karena ketika itu tak mencukupi air, Abdul Muttalib susah. Susah luar biasa katanya. Akhir jih, Bu, bak saboh malam teungoh geupike-pike paki cara untuk beuseb ie, untuk beuseb ie deh. Sebab kan, di Mekah ketika itu, ekonominya itu yaitu penjualan. Watée nyan minyeuk galak teubiet. Kalau jinoe kan di Arab itu sudah keluar minyak. Kalau dilée pat minyeuk sapeue. Meupompa kalau na ada teubiet minyeuk, ho taba. Jadi, watée nyan kan andalan mereka itu, di ketika di masa haji itu, orang-orang datang ke sana itu, mereka jualan. Peubloe nyoe, peubloe jih, peubloe nyoe, peubloe jih, peubloe nyoe, peubloe jih. Watée nyan keu ekonomi mereka bisa berkembang. Kalau seandainya ie hana, soe jak keunan. Meunyoe hana soe jak keunan, paki untông keadaan ekonomi. Beupike Abdul Muttalib, geupike kiban cara, kiban cara, kiban cara. Akhirnya, kakak ibu, ngon izin Allah Taala, pada suatu malam, beliau tertidur di Hijr Ismail. Ketika beliau tertidur di Hijr Ismail, meulumpoe Abdul Muttalib bertemu dengan seorang pemuda berjubah putih, cantik warnanya, warna kulitnya indah, kemudian bercahaya mukanya. Geukheun watée nyan bak Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, na lôn tuan," kheun beliau, "gali balek Zamzam. Kuh balek Zamzam. Ét nan mantong gadôh ju." Teusintak Abdul Muttalib. Yue kuh Zamzam nyoe lumpoe dari Allah peue lumpoe dari syaitan? Sebab lumpoe nyoe kakak na dua. Na lumpoe dari Allah, na lumpoe dari syaitan. Meunyoe model-model tanyoe rasa lôn, rasa lôn. Rasa lôn. Lôn nasi. Cit dari awaknyan. Dari awak. Peue lumpoe? Lumpoe peuplueng inong gob, ma dari soe, wah? Hana jeulaih lumpoe, wah? Iji ureuëng nyang lumpoe yang memang itu mimpi ada takdirnya, yang memang itu daripada Allah ketika tidur dalam keadaan suci. Kita berwudu. Kemudian seumayang tanyoe na. Syariat tapeubuet. Nyoe seumayang tan, gaki tam. Meulumpoe. Nyoe akan trôn bala singoh, kemudian payah taboh apam lhèe-lhèe blah boh sapoe. Pane Allah peuingat. Toh peuingat teungku kadang cit, ji hawa keu apam, ka teuingat apam. Awaknyan turi apam. Meunyoe ka nuri Isra Mi'raj na peugah apam kan? Nah. Hanya ke? Enteuk biasa salah paham ya. Dalam dengan kaum muslimin dimuliakan oleh Allah. Tapi ada mimpi yang memang itu real, siapapun yang bermimpi. Meulumpoe teungku, nyan soe mantong meulumpoe, meunyoe nyan lumpoe pasti beutôi. Lumpoe peue? Lumpoe meurumpok baginda na. Apabila kita melihat dalam tidur seorang baginda Rasul, maka ketika itu real mimpi itu daripada Allah ingin mempertemukan kita dengan kekasih kita yang setiap tahunnya kita peringati hari maulidnya, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak saboh uroe, satu ketika, ada dua orang murid, dia ingin bertemu dengan Rasulullah melalui mimpinya. Dia tanya kepada gurunya, "Syekh, ya, Syekh, gura-gura kayém, abu-abu kayém meulumpoe meurumpok ngon Nabi, Abu?" Gogo ne, padahai rab tiep malam meurumpok abu nyoe ngon gurèe nyoe ngon Nabi, ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dub nan dekat beliau dengan baginda Rasul. Gogo nak, "Ajarkan kepada kami ya Syekh, bagaimana cara kami untuk bisa bertemu Nabi dalam mimpi." Baik. Malam singoh kajak beuawai kheun. Kah mé ruti, kah mé ie, bèk tanggong, ruti peuet boh, ie peuet boh aqua rayeuk. Gèt. Datanglah murid tu, bertemu dengan Syekh. Kiban, ikah nyang mé ruti, pajoh ju ruti babeh. Kon kamoe pikiran nyang mé aqua rayeuk tu, eh. Lôn gurèe kiban, ikah peue nyang kamé jeuet ju babeh. Pokok ujoe peurabeh ju. Aku ijép ju. Bismillahirrahmanirrahim. Habis saboh. Hush. Lhèe boh peurabeh. Ma aqua rayeuk lhèe boh geunyoe pu. Ai lé gurèe. Kaji ke? Kah, pabeh. Ipajoh ju ruti, ipajoh ju ruti. Kon ka grah. Kajoh ie kah biôk. Ha, keu lé gurèe. Ikah pajoh ruti bèk jép ie. Ikah nyang jép ie bèk pajoh ruti. Peue nyoe cara meurumpok ngon Nabi gurèe, beuhai kan? Peue hana cara laén gurèe, oh, ikheun. Pajoh ju. Ikah ka meurumpok ngon Nabi kan? Pajoh. Pajoh, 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 pajoh. Kemudian ka u, ka u. Ka lagèe nyan, uet ie babah. Ka lheueh, selesai. Ha, beudôh, ya éh. Ikah bèk ka jép ie. Ikah bèk ka pajoh bu, bèk ka pajoh sapeue-sapeue makanan. Ka jeuet. Ma ék trok Nabi enteuk. Takalon enteuk. Teuingat awak, berarti meunyoe keu ureueng grah teuingat Nabi, berarti. Ka jeuet. Éh teuk. Jadi nyang nyoe nyang pajoh ruti nyoe lam lumpoe jih peue meuteumé watèe nyan. Dia menengok sungai yang begitu besar, jernih airnya. Jeureunéh ie. Ikheun. Nyoe tajép mangat that ai. Ya? Nyang sinyoe jép ie nyoe WC deuh. Sigoe jaga teungeut WC lom, sigoe jaga teungeut WC lom, sigoe jaga teungeut WC lom. Akhé jih peue? Meulapor bak Syekh singoh beungoh. Gurèe, peungeut kamoe gurèe. Na meulumpoe? Na. Ikah peulumpoe? Ya pajoh ruti. Meulumpoe krueng jeureunéh that ie gurèe. Ikah? WC. Ancô dak ke? Cit nyan gurèe WC, gurèe WC dah, WC dah. Oh. Geukheun keu lé gurèe watèe nyan. Ini cara mendidik. Cara geudidik. Apa yang ada di pikiran kita, apa yang ada di hati kita, peue nyang na lam keumauan tanyoe, maka itulah yang akan datang dalam mimpi kita. Ketika kau memakan roti haus, Lam pikiran kah ie, nyang peureumeung kah ie, lam até kah ie, maka air yang sampai dalam mimpimu. Engkau begitu juga, di ketika kau minum air, kemudian ie sakét, kemudian pernah dengar jak WC, dengar WC, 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 WC trok lam lumpoe kah. Begitulah kita dengan baginda Nabi. Bila di pikiran kita Nabi, di batin kita Nabi, kemudian dengan kemauan kita kuat untuk berjumpa Nabi, insya Allah akan Allah sampaikan wajah baginda Nabi melalui mimpi kita. Makanya, kan ibu-ibu, bèk tanggong, na seulaweuet 15 goe siuroe simalam ka lakèe meurumpok ngon Nabi. 15 goe. Ya Allah, ya Allah, meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon Nabi, ya Allah, meurumpok ngon Nabi. Ngon Nabi. Keuneuk kugadu lakoe lôn bak Nabi. Ngon Nabi gadu lakoe. Hana kon lagèe nyan ji. Iji beubiet-biet. Ulama-ulama dulu, kakak, ada yang dia itu bersalawat kepada baginda Nabi itu ribuan kali, 1000 kali dalam sehari. Ada yang 3000 dalam sehari. Na nyang 500 goe, na nyang 300 kali, ada yang 100 kali dia dawamkan. Ada yang memang di lidahnya dari pagi sampai malam, sampai pagi itu salawat, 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 dan salawat. Sebagaimana riwayat ketika Syekh Sulaiman Al-Jazuli itu membuat kitab Dalailul Khairat itu. Seorang murid beliau, seorang khadam beliau yang selalu berselawat kepada baginda Rasul. Ngon ie ludah mantong, ngon ie ludah, ngon ie ludah gobnyan. Mantong geukalon lé Syekh Sulaiman kering. Tapi ketika muridnya menengok kering, diludah sigoe, cuh, itu bit mata ie bie raya. Ngon ie ludah. Lagèe sanyo reuloh payah tapancéng di u. Teubiet ie mbok-mbok. Geutanyong lé Syekh Sulaiman Al-Jazuli, "Apa amalmu, Nak, sehingga engkau dilebihkan oleh Allah dengan ludahmu air bisa keluar?" "Hana, Syekh." "Jujurlah, Nak, peugah keuh." "Tak pernah libur aku berselawat kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya beliau mengarang kitab Dalailul Khairat yang asoe dalail nyan, kakak ibu, salawat semuanya. Na seulaweuet malam Senin, na seulaweuet malam Rabu, na seulaweuet malam Selasa, na seulaweuet malam Jumat, na seulaweuet malam Sabtu inan. Seulaweuet mandum. Ternyata salah satu jalan, salah satu daripada sekiannya banyak jalan sebagai wasail untuk menyampaikan seorang hamba kepada Allah boleh dengan bersalawat. Ya kan, oi, mana na? Nyata nyang seulaweuet guna. Kan? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Taala, meulumpoe lom Abdul Muttalib. Malam keusingoh meulumpoe lom Abdul Muttalib, kuh banék Zam-Zam. Akhirnya ibu bapak geuceurita teuk lumpoe bak awak-awak rayeuk-rayeuk inan. Lôn na lumpoe yue kuh Zam-Zam, lôn na lumpoe yue kuh Zam-Zam, lumpoe yue kuh Zam-Zam. Kheun lé ureueng tuha-tuha inan. Abdul Muttalib, malam nyoe taéh lom inan. Meunyoe na lom trok aneuk muda nyan yue kuh Zam-Zam lom, tanyakan sama dia di mana Zam-Zam itu berada. Jeuet. Akhé jih ibu bapak, teungeut lom, geupaksa teungeut Abdul Muttalib nyan. Teungeut. Trok lom. Assalamualaika ya Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Salam. Kuh Zam-Zam. Gohlom habéh ikheun lé aneuk muda nyang kuh Zam-Zam, pat Zam-Zam. Ikheun lé Abdul Muttalib. Pat Zam-Zam. Zam-Zam itu dijawab. Zam-Zam itu berada di antara dua patung. Yaitu nan patong nyan Hubal saboh, Hubal saboh, nyang saboh teuk ka tuwoe lom. Hana peue taingat dak nan patong awak. Baik ka tuwoe. Hubal saboh, kemudian saboh. Kemudian di sana ada darah. Kemudian di situ nanti ada umpung sidom, kandang semut. Kemudian di situ nanti ada burung gagak yang mematok kotoran unta. Singoh beungoh nyan Abdul Muttalib kakak ibu mengelilingi. Pat, pat ata nyan. Pat patong le. 360 patung ketika itu mengelilingi Ka'bah banyak. Watée nyan teungoh keliling-keliling, keliling-keliling, deuh keu geukalon lé Abdul Muttalib umpung sidom. Di mana umpung sidom ketika itu berada di antara dua patung yang besar. Kemudian darah ada di sana. Ternyata itu tempat persembahan penyembelihan kurban daripada kafir untuk patung bak watée nyan. Inan keu ikalon na burung gagak dan cotok-cotok ék unta. Oh, inoe. Man teumpat ibadah awaknyan takue, seulamat ya. Ci inan teumpat keureubeuen jih. Abdul Muttalib itu orang yang dihargai di kota Mekah. Tapi ketika tempat ibadah mereka yang diganggu, maka harga diri Abdul Muttalib di pandangan mereka itu hilang dengan seketika. Sama lagèe tanyoe kakak, na ureueng kon, na ureueng umpamai ijak keunoe yak kueh bak masjid tanyoe, bak meunasah tanyoe, bak masjid nyan, bak masjid awai nyan. Yak kueh. Nyoe takueh ju, takueh ju, takueh ju. Peue dalam meuh, takueh ju, takueh ju. Tanyoe tapeudiyeu. Tapeudiyeu. Keuhan. Nyan kon meuh tacok. Ureueng kueh meuh ha tapeujeuet keu meuh. Peujeuet-jeuet dah nyan. Meuka tatot. Ha? Lagèe nyoe keu nyoe. Kemudian ketika ka meurumpok lagèe nyoe Zam-Zam inan, Abdul Muttalib geuhôi ju aneuk geuh nyan, Haris. Haris. Cok, meunyoe bahasa kamoe deh sudok. Inoe peue nan ni? Sudok. Bak moto ah. Sekrup. Sekrup, angka sudok, angka sekrup. Ha? Cok sudok, cok catok, cok sekrup. Sekrup kali. Kemudian peusaho inan cok lam kueh. Kemudian geukheun lé Abdul Muttalib bak Haris watèe nyan. "Haris, saya ayah, kau berdiri di sampingku. Siapa yang maju, Haris?" Tapi gitu. Haris nyan kakak ibu besar badannya, gap. Maka ureueng gap-gap badan cit peureulèe. Ureueng kafé-kafé Quraisy watèe nyan, "Ya, ka Haris nyan." Hana keumeung Haris, meunan kalon dong. Soe nyang lewat nyan? Nyoe, nyoe. Mah, mah, ho? Meunyoe model-model tanyoe lewat keunan tak peukaru nyan hana payah itinju, iproh. Iproh ju roh tanyoe rot ruang. Cit beuraya badan. Meukai gampông apa lé ureueng raya-raya badan ah. Mangat geli gob. Beuraya. Nyai bebe lôn, dah peugah reman inoe, seulamat. Alah. Adak beucarông silét tanyoe. Meunyoe ubit, hana peue takarat. Adak beulebai tanyoe meunyoe rayeuk, gli gob. Belum talek kuh ju, ah. Kuh ju, kuh ju, kuh ju, kali, gali, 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 gali. Protes ketika itu. Belum talek. "Kenapa kau runtuhkan tempat ibadah kami?" Belum talek hana peduli, kuh ju. Untuk dah jawab tiga. Kuh ju. Belum talek. Bèk kuh. Nyan anco patong kamoe, anco Tuhan kamoe. Nyan teumpat kamoe keureubeuen inan. Nyoe keuneuk kuh, kuh bak laén. Hai buli, kuh ju. Pike lé apa ka tulo peue. Hari hana sot-sot. Kayèe sikrek. So puto bak kudok beuilak sawan ni. Ah, berani ya. Akhé meuramé di trok. Banyak orang sampai, ka ramé-ramé. Meunyoe ka ramé dak rayeuk dak badan nyoe peue? Nyang lagèe tanggai 15 nyan. Nyoe ka ramé, ho nyoe. Adak minimi bak jaroe kon payah geusé cit. Ka ramé, sabab ureueng ramé kon hana payah ipoh icuti jeuet maté dia. Gogo sapo. Tika keuh. Walaupun lheueh nyan jih kan. Watèe ramé-ramé, oh, kaiman nyoe. Lheueh nyan. Alah, Tuhan, oi. Lom aku ingat keunan gli asoe-asoe ni. Tapi hana peue, sekali lagi nyanyi. Dah. Pok ju ramé. Abdul Muttalib, piôh meuhan. Kalau hana piôh Abdul Muttalib, kami akan bertindak. Kheun lé Haris watèe nyan, "Ci ujoe, siôn bulèe ayah lôn luroh, ci ujoe, ci ujoe, ci ujoe." Haris, mungkin kalau satu lawan satu mungkin kalah kami, Haris, tapi kami ramai. Tiga sapo nyet nde. Akhé jih geubeudôh Abdul Muttalib. Saudaraku semuanya, lôn gali inoe nyoe kon tujuan lôn untuk reuloh teumpat persembahan kalian. Tapi lôn na lumpo daripada Sang Maha Pencipta bahwa Zam-Zam yang dulu pernah hilang, ditimbun oleh suku Jurhum ada berada di sini. Zam-Zam nyoe kon peureulée keu lôn, peureulée keu tanyoe mandum, peureulée keu tanyoe mandum. Untuk meunyoe na gob jak berziarah, kemudian tanyoe peureulée ie tajok keu awak, tanyoe mangat, mangat tameukat. Kemudian keluarga tanyoe bisa aman, kalau nyan ekonomi tanyoe bisa bertambah. Lôn kueh Zam-Zam nyoe kon untuk lôn, untuk tanyoe ban-bandum. Tapi tak kuberatkan pekerjaan ini kepada kalian, karena yang diperintahkan kepadaku untuk menggali, maka biarkan saya menggali. Bék keu awak nyan. Kadang kon inan Zam-Zam, kadang pat laén. Ci inoe. Abdul Muthalib bék karat. Awak nyoe dua, kamoe ramé. Geubeudôh Abdul Muthalib watée nyan geudong bak binéh mon. Peue kheun Abdul Muthalib? Barang siapa di antara kalian yang mampu dan berani bernazar sepertiku, uroe nyoe kupiôh ku. Mapeue nazar? Ya Allah, ya Tuhanku, apabila, karena sidroe aneuk, karena sidroe aneuk. Apa keusumbangan, no? Tamong, tamong ju, tamong ju. Pagak rot teubiet, pagak rot teubiet. Padahai bunoe nyoe na nyang woe. Nyoe ramé nyoe, lom teumé nyoe. Nyoe agak-agak 7-8 juta rasa lôn na malam nyoe. Laju, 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 laju. Laju deh. Nyoe aju ngon padit droe. Aju ngon padit droe nyoe ramé nyoe. Nyoe hana lanjut ilée, cok nyoe ilée. Cok dan kana ilée. Laju. Ha, laju. Tu laju. Peuleueh ju kotak bak awak nyan dek mangat oper u likot. Peuleueh ju kotak bak awak nyan mangat oper-oper u likot. Tapi kalon-kalon. Jilbab rayeuk-rayeuk dah teubak. Ha, laju. Bék bak inong mandum lah, bak agam lah oci. Ha, laju, laju. Ha, jok, jok, ibu. Ha, na 1.000 jok 1.000, na 2.000 jok 2.000, na 10.000 jok 10.000. Ilôn teungku 1.000, ikhlas teungku 10.000, hana ikhlas kiban teungku. Toh gét kamoe jok 1.000 ikhlas daripada 10.000 hana ikhlas. Meunyoe malam nyoe gét jok 10.000. Hana ikhlas teungku keutan ni geude. Kamoe hana peureulée ikhlas, mana kamoe peureulée péng. Jok péng, jok, jok. Ni, lu dak tu, jok. Jok, jok. Nyang leubeh-leubeh jajan aneuk miet nyoe pasoe ju keunan. Hana péng teungku paki, culok-culok ngon jaroe lôn nyan. Bék ditarik ata nyang kana. Ayo. Ayo. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tanpa membawa. Soe teupeue kakak, nyoe kon kupuyoe awak nyoe kon. Soe teupeue kakak, kadang malam nyoe malaikat maut cit ka jipreh tanyoe bak muka pintoe rumoh. Soe teupeue kadang malaikat maut cit bak ulée teumpat éh tanyoe malam nyoe. Inan kadang teuk geucabut nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail. Ternyata hari ini, malam ini kita memberikan sedekah 2.000. Kadang ngon 2.000 nyoe keuh geupeuseulamat iman tanyoe lé Allah ketika malaikat Izrail mencabut nyawa kita. Ha, jok, jok, jok. Ha, jok. Ha. Ha, makin tapeugah makin ramé ureueng tunyueng. Ha, jok, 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 jok. Ha, tapeugah-peugah hai patéh. Jok, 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 jok. Ha, nyang ka lewat hui, hui, hui. Meunyoe lewat keunan kalon ho laén, bék trép dak inan tanda hana. Laju. Ha, ya, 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 ya. Alhamdulillah. Nyoe guna kalon tu nyang hana jok. Ya. Guna kalon. Inoe kuteupeu. Awak meuri. Mupu. Peue nan gampông, Ibu? Muri. Awak Muri. Aju, aju. Hana kulanjut ilée, nyan ilée. Nyoe meunyoe hana habéh, nyan han kupiôh. Aju. Dai bunoe, ngon seumangat that. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Kalau cit malaikat teungoh geupreh tanyoe ka ibu. Tu ya. Tanyoe agam mana peutaki, mana tanyoe inan jih. Bék tapike tanyoe muda trép maté, gohlom teudée. Ha. Lôn agak-agak ai trép dong nyan. Dek lôn ureueng kheun. Kan dan dia cit. Ramé ureueng nyang teungoh khutbah meuninggai, ramé ureueng teungoh mat mikrofon sedang majelis taklim meninggal dunia. Tak tentu. Ajal itu bukan pada sehat dan kuatnya seseorang, sakitnya seseorang. Oh, Teungku, lôn hana sakét-sakét, Teungku, hana mungkin malaikat maut ipreh rumoh. Bék peugah hana mungkin. Lôn sehat mantong, Teungku. Meunyoe ka trok ajai tanyoe dak sehat, tetap maté. Ilôn han maté jinoe, Teungku. Tetap paksa bék maté jinoe meunyoe ka trok masa tetap. Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ka trok ajai, maka tak bisa minta didahulukan dan tak bisa kita minta untuk ditakhirkan. Yo, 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 yo. Niet dong ju. Ya Allah, Tuhanku, mudah-mudahan nyoe trok malaikat maut muka pintoe lôn, ya Allah, mudah-mudahan teudeukah mampu peuteun iman dunia Allah. Warabe, warabe. Ayo, ayo. Warabe, warabe. Hana meuhai, warabe. Untuk peuteun iman, warabe. Ayo. Hana pat lé teumé nyoe, nyang keu malam nyoe nyang na inoe. Warabe. Murah dak pintoe syeuruga, warabe cit. Jok, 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 jok. Ha, ya, ayo. Ha, ya, ayo. Ha, ibu-ibu nyang ka galak teugantung, woe ju. Jadi, kita woe ju. Beleh, Bu. Break sebentar dulu kan. Kita tunggu dulu. Cit bèk taganggu, nyoe ureueng lakèe sumbangan, bèk taganggu sagai. Ayo, Dek. Blah nyoe ju, blah nyoe ju. Ha, blah nyoe ju. Man teungku-teungku, lé teungku yue kamoe, teungku hana teungku jok. Oh, cit. Ilôn lé na péng lé hana. Mudah-mudahan hana. Meunyoe keuneuk rugoe cit hana ho ija. Panitia, enteuk meunyoe teuingat, lheueh-lheueh inan, keunoe kok meunyoe teuingat. Oi, keunoe mabeh takheun. Bèk lé lôn jok kalon teualeh, boh. Weh, na teualeh apa tu? Lôn kalon. Awak muru. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mandum pahlawan ni. Hancur dak kau? Jubak dak kau? Tapi ada seorang hamba Allah yang memang khusus dirinya itu untuk memberikan, apa namanya itu, sumbangan pada malam yang berbahagia ini. Buktinya apa? Pakai amplop. Mudah-mudahan Allah terima. Nyang nyoe terima maksud Allah Taala, dia bèk cemburu awak nyoe. Mana aku buka pada atau aku jenguk dong. Wow, amazing. Eh, dek, dek. Oh. Oh, no. Boleh. Boleh, cuman. Boleh, boleh. Oh, ya juga. Alhamdulillah.